Ya Allah, panas banget sini. Iya, Yas, ya, panas banget ya, Yas. Mandi es batu enak nih kayaknya, Dan. Mengigi lah. Gak bisa, panas banget, Bang Dan. Kita beli es yuk, Yas. Boleh di mana, Bang Dan? Di warung lah. Pasti di toko mainan. Bang Dan galak puyuh. Bang Dan ayo tah. Abang ngelawak apa? Tapi aku nggak bawa duit, Bang Dan. Huh? Ini abang bawa duit 2.000. Katanya buat beli es. Ah, iya ya, aku lupa ya. Yaudah yuk, Yas, kita beli. Oke. Yuk, Yas, yuk. Huh? Lah, Yas, gantiin apa, Yas? Itu kan duit abang lah, abang dulu lah. Siapa suruh punya satu? Lah, orang cuma 2.000, Yas. Udah nih, aku bagi nih. Enak aja bagi, orang ini punya abang. Udah, ini aku awas nih. Udah, abang minum nih. Sama masih, Bang. Abang nitip dulu ya, abang mau pulang. Ngapain, Bang? Ambil duit mau jajan lagi. Ya udah, Bang, lama-lama. Mana, Bang, duitnya? Nggak ada, Yas. Bunda aku lagi bokek. Huh? Bokek itu apa sih? Bokek itu nggak punya duit. Bruh. Oh gitu, Bang. Es abang mana, Yas? Abang haus nih. Ya habis, Bang. Yas mah kebangetan. Orang mah sisain buat abang. Maaf, Bang. Sungguh terlalu.